Mfumu ikala nenu. Dikobola dia mukenji mulenga wa Yezu Kristo mufunda kudi Mateus. Yezu Kristo atumbe. Tshitupa tshitanu bituadijila ku tshiambilu tshia 43 too ne ku tshia 45. Yezu kuambila balongi bende ne, Nukadi bumvue muvuabu bamba ne, Unanga muena kuenu, ubenga muluishi. Meme ndi nnuambila ne, nangayi baluishi benu, nusambile bua badi banukengesha. Nanku nenuikale bana ba Tatu. Bualu udi ubandishila bantu bimpe ne babi diba diende, ulokeshela bakane ne badi kabayi bakane mvula. Panuikala nunanga amu badi banunange, ndifutu kayi dinuapeta? Nansha balambuishi ba bitadi kabatu benza pabu nanku anyi? Panuikala nuelangana muoyo amu ne bana benu, ngenzelu wenu mmupite wa bantu bakuabu ku tshinyi? Nansha bena bisamba bikuabu kabatu benza nanku anyi? Nuenu ikalayi bapuangane bu mudi Tatu wenu wa mu diulu muakane mupuangane. Eu mmuaku wa Mfumu. Monseigneur Grégoire, Abbé Paulin, batatu ba mamu Kakuamuanyine bonso badi muaba eu, anyishayi, kolayi. Muoyo undi nnuela eu ngua kunujingila bupole bua muanda udi mutusangisha wa kushindikija umue wa kutudi, Tatu Felicien udi kumpala eku. Muoyo eu mbua kuleja kabidi disanka mu buena-nkristo bua kutuilangana nangananga ne bena diku badi tshinyongopelu, badi batumona nunku bidi bibakankamika. Kumpala kua meme kuamba muaku mutshintshika pa mabala mansantu atuateleji, ndi musue kunuleja ne, Tatu udi mufue eu mmulele tshidimu tshimue ne Mukelenge Mobutu uvua mfumu wa ditunga dietu muibidi. Tshidimu tshia 130. Tatu Felicien udi ufua yeye ne mvula 36, kushala mvula inayi tshianana ya kupeta lukama. Kadi Mukelenge Mobutu mufue yeye 61, kudi mvula 23 ikadi yeye mufue. Tuetu batangila bumonyi buikadi bua Tatu Felicien ne bua Mukelenge Mobutu, tudi mua kuamba uvua umona bua ne bia bungi wasala Mobutu kuenza anyi? Kadi ku lufu kakuena nanku to. Bakakuetu kuamba ne tumanya mukulu ku didia, katuena manya mukulu ku lufu. Bidi mukulu wetu mutuabanyina matuku, tudi mua kuamba nanku, muntu yonso nenda matuku bilondeshila tshidi Mvidi Mukulu muindila kudiyi. Padiyi ulekela muntu matuku a bungi pa buloba bu mudi yeya, ndi mumanye ne kuvua tshivua Mvidi Mukulu muindile pamuapa padiye mutshikumbaja, pamuapa padiye muela lubila muaba ne akushiyaku buloba upingana kuneku. Anyishayi, kolayi, bakuetu bambila ne tshinkunku mu lupela, tudila bafua, babedi bashikama, kadi ambayi tumona madilu mua kusokawu. Bua kutuambila tshintu, tuikale ne ntema, ki anu ku bantu padibu bafua to, nangananga padi bantu ne muoyo. Ntema yetu ikala ya bungi bua tuetu nayi padiyi ne muoyo ne tumushindikija too ne ku lufu. Misangu ya bungi kudi bantu bikala basama, bantu bikala bakenga kabayi ne muntu udi ubatangila to, kadi dia lufu bapatuka. Tutu ne bantu mu bikongu, mu tshikongu, wamba ne bena diku diende badi kuanyi kabena koku. Kadi padi muntu au ufua, umune bena diku abatuku. Tuikalayi ne ntema. Ntema ayi ke idi itupingaja mpindieu mu mukanda wa mbila mutuateleji udi ujinga se tuetu bonso bana betu tuikale bana benda, tuikale bana ba Mvidi Mukulu. Mu kateshismu tuvua tuamba ne Yezu Kristo Mvidi Mukulu mmutuma buani atuenza bana ba Tatu Mvidi Mukulu. Mvidi Mukulu mmusua buani tuikale bana bende, ke bualu kayi mututumina Yezu Kristo kuikala bana ba Mvidi Mukulu. Anyishayi wewe ne meme tuetu tuikale bana ba Mvidi Mukulu. Tuetu bikale bana ba Mvidi Mukulu, tudi ne tshia bua kuikala mudi tatuetu. Muana yonso eu udi ukola mu lungenyi lua baledi benda. Numuna mukuabu muana bamutuila katshi anu baledi benda menemene. Mukuabu we bamba ne eu mupambuka, mine baledi bamba ne eu muine eu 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 ki mutufuana tuetu to. Nanku tshidi muana tshidi tshilonda lukebu lua baledi ne nkolesha ludi baledi bamupesha. Ke mudi Mvidi Mukulu ujinga ne tuetu tuikale bana bende. Yeye udi bishi? Tumvue mukenji mulenga. Yeye mmulenga bua bantu bonso, kena usunguluja to. Diba diende edi, ne badi basambila ne badi kabayi basambila, mvula wende, ne badi bamumanye ne badi kabayi bamumanye, mmulenga bua bantu bonso. Nanku bulenga abu ke budi buenza ne tuetu bana bende tubupiana, bua kumufuana yeye ku bupuangana, ikalayi bapuangana mudi Tatu wenu wa mu diulu mupuangana. Njila wa bupuangana nnjila wa kuenza tshinyi? Kalu ka kumpala nkunanga mena Mvidi Mukulu muinawu. Kunanga Mvidi Mukulu ki njila wa bupuangana. Kadi kunanga Mvidi Mukulu nkuenza tshinyi? Kunanga Mvidi Mukulu nkuteleja muaku wende, kabidi nangananga kuukumbaja. Mutu dibala dia kumpala, Mvidi Mukulu ujinga ne tuikale tshisa tshienda pa kuteleja mikenji yenda, pa kutumikila mikenji yenda, meyi ende. Tumanye meyi ende adi 10. Tuetu benze ne muetu muonso bua kukumbaja meyi enda, mikenji yenda, mmue ne tudi bamunanga, diba adi neatupesha muaba, neatusankisha petu, netuandamuna ku dijinga ne ditekemena dienda ne tudi bana benda, tuikale bana benda. Nanku kunanga Mvidi Mukulu pa kulonda meyi ne pa kuateka mu tshienzedi. Kalu kibidi mpindieu, kunanga kua Mvidi Mukulu nkunanga muntu netu. Mbipepele bua tuetu kuamba tudi banange Mvidi Mukulu, mbipepele. Yowanise ne, Mvidi Mukulu katuena tumumona to, kadi tudi mumuena mu Yezu Kristo. Yezu Kristo muanta mubidi wetu tuetu, mufuana wetu tuetu. Mubidi wa Yezu Kristo mufuana wetu tuetu. Mubidi udi mumvua bisama, mubidi udi mukenga, mubidi udi muikala mutakanyika, ne muoyo udi muikala mukelebuka pavuaye umona dikenga dia muntu. Ke Yezu Kristo au. Ki Lukasa mu malu menza wamba ne, Yezu mupita pa buloba apa pa kuenza anu malu mimpa. Yezu muenza anu malu mimpa. Ki kasumu kanyi kangedi muaba eu kani, bana betu, tuetu katuyi ne ntema kudi bakuabu badi basama, netuikale ne madilu diba dionso. Kadi kudi mushindu wa kepesha madilu, nansha tuetu tufua, kudi mushindu wa kepesha madilu pa kuambuluisha, bualu kudi bantu badi bafua bualu mbapangile mushindu wa kupetabu luondapu. Anyishayi, kolayi. Mu tshikongo muetu emu mudi dimanyisha didi dipita balomba ku bantu badi ne mashi bua ne balama ku mashi a kuela bamue ba ku bana nangananga badi bikala bajimija, badi bikala kabayi ne mashi a bungi to. Nanku muntu mufila mashi si adi mua kuambuluisha. Muntu kayi mupeta mashi to, si udi ufua. Mvidi Mukulu mumanye diba dituafua, kadi Mvidi Mukulu kena witaba lufu luonso lutudi nalu. Muntu mukaji wa Mvidi Mukulu ki muitaba to, ki muitaba ne muntu adiowa to. Nanku kudi lukuabu lufu lutudi tuetu bine tudikebela tuetu nkayetu, kadi Mvidi Mukulu mumanye. Kadi Mvidi Mukulu mu bumvidi mukulu buende udi wenza anu muende muonso bua ne muntu yonso ikale bimpe mu bumvidi mukulu buende. Ikale bimpe mushindu kayi? Anu mutudi tuambilangana, mutudi tusambangana emu, mutudi tunuakuisha emu. Nanku kunanga muntu netu nkuikala ne ntema mu dikenga diende. Mpindieu mu Evanjeliyo tumvu Yezu utuambila tualu tukese tua kuenza. Kalu ka kumpala si nkuelangana anu kua muoyo eku. Kudi bantu kabayi bakuishangana to, ne wewe meme nebe anu kunguluba. Kakunguluba wanukaja nenda anyi beshi wanuenze bishi kunguluba mwane mikalu bakuselangana mikalu to. Bana betu, tuetu bena Kristo bulelela badi mua kutuenzela bualu bubi budi mua kututonda, kadi. Tshiji tshietu katshikadi tshia munanunanu to. Tupingaje buena nkristo, tuvuluke miaku ya Yezu ya ne baluishi betu tubela muoyo, tuele muntu yonso muoyo. Pine Yezu udi utuambila kabidi bua kusambidilangana, kusambila baluishi betu, bena lukuna betu, kubasambila bua tshinyi? Bua ne bobu ne tuetu tudilengeja. Tuetu badilengeja mu disambila dituambuluisha ne tunangangana. Nanku muaba eu tudi tushindikija muanetu Felicien. Tatu Felicien mukuate midimu ya bungi, ditumvua mukuate midimu ya bungi. Mu midimu yonso ne mukuate mbua bantu. Muakuidi wa bantu, muenze mudimu mu miba, miaba mishilangana, anu bua ne bantu ba benda pa buloba apa tuikale bimpe. Muntu yonso pa buloba apa mpatutu bua tuikale bimpe, katuyi anu bimpe mu diulu to, tubane pa buloba apa. Tuikale bimpe pa buloba apa. Betu abana betu kabidi nituikale bimpe ku midimu itudi tukuata tuetu bine. Pine ndi musue bua ne wewe ne meme tudiebeje midimu kayi itudi tukuata nene bua ne bantu ba benda ba Mvidi Mukulu batudi tutakena nabu bikale bimpe. Mudimu kayi udi wenza pebe mu nzubu muebe? Mudimu kayi udi wenza mu tshiota? Mudimu kayi mu ntenji, mu tshimenga tshietu, mu ditunga? Mudimu kayi? Tuikale tuenze midimu idi yambuluisha bantu. Nanku tuetu tuenze midimu idi yambuluisha bantu, tudi tuandamuna ku ditekemena dia Mvidi Mukulu dia kuikala bana bende. Midimu idi Tatu Felicien mukuate, dina diende dia Felicien. Felicien dina diumbukila mu muaku wa Latin udi umvuija mu wa diakalenga. Wa diakalenga. Muntu wa diakalenga tshiamanya bungi bua bana bende to, kadi bungi bua bidimu biende ebi. Wewe udi ne binga, nufika kuine 60 ne bisamu tutujika muntu tshintu tshia kumujika ne disanka dia bungi, tumujika kabidi bon lufu ludi Nzambi dibungama, kadi disanka dia bidimu 61 kushala binayi bia kufa. Badi ne mfolanga bavua mua kudilama ne mishindu yonso bayi bulongolodi bua Mvidi Mukulu. Katuena tupepeja muntu, kadi pasua kufuanyikija bua kuamba kupatula ne padi Mvidi Mukulu mumulama ne mpindieu musua kutuakuisha, mutuakuisha, mutuambile tshinganyi, tshidi mutuambila ntshinganyi, tshidi mukuambila ntshinganyi. Anyishayi tuetu badi balua muaba eu munene ne l'abbé Paulin wanaka mboko tshinsazi monseigneur nyambula muaba eu tubala muaba eu kendela ketu ka muaba eu kinga anu buani mushete udi muaba eu tudi bavuile udi mu mushete, kadi tudi bavuile malu a avua menza kudi udi mu mushete eu, pikala kayi malu enda to aba mu nzubu muende ni muena kuenda ni mbana benda, malu au ke adi matukoka. Nanku malu a mu nsombelu wetu ke adi akoka bantu diba ditudi tufua. Muntu kampanda wafua pine uvuluke ni nshima ivua imukupesha, ni mfualanga ivua imukuambika, ni mashinyi ivua imukuambula, ni tshintu kayi tshivua imukuambika. Mvidi Mukulu wetu wafu, tshintu tshiudi uvuluka tshilenga atshi ki tshimuakuila kudi Mvidi Mukulu, tshimuakuila kudi Mvidi Mukulu. Nanku tudi muaba eu bua nikale ne diakalenga mu nzubu mua Tatu, diakalenga midi dia kashidi muvua dina diende likavua dishale mu ikale muena diakalenga, diakalenga kudi Mvidi Mukulu uyi tumulombela luse bua biende bilema enda mapanga ne nangananga tuambila Mvidi Mukulu tabalela malu malenga adi muenze mu disadila dia bantu ne tuetu badi bashala mfumu wa tuakuishi bua tuikala bana bebe pa kunanga ne kunanga muntu netu kabiena anu bitupepela to, tutumina bukole bueba bua ne nangananga batuenzedi ba bibi. Tshilejelu mudi mpindieu bakuamba ne nanga Kagame, nanga nanga ki mbipepele to, nanga meme nanga nanga Corneille meme mushindu udi utshiade ki mbipepele, kadi mene tuamba ne tubananga tusambile bualu buabu ani bakudimuka ne bobu ne tuetu. Mukalenga atupesha bulengele abu bua kutuambuluisha bua kuenza malu mimpe, bualu malu mimpe au natusombeshe bimpe pa buloba apa, malu mimpe natunzuluila kabidi njila wa kubuela mu diulu. Bikala nanku anu bua lumu lua Tatu Mvidi Mukulu ne bua disanka dietu. Amen. Kunenu basutuimanayi kulu mpindiewu, tutumayi disambila dietu ku Maweja Mvidi Mukulu wetu bua anyima wa Tatu Felicien Tshikaya kabidi ne bua Ekelezia mujima, bantu bonso basomba mu butalala ne bafika ku diakalenga dia kashidi. Tulombayi Mfumu wetu. Ekelezia Munsantu wa Mfumu wetu Yezu Kristo, malongesha enda matuku onso afikisha bantu bonso ku dimanya se lufu ludiku bua muntu yonso. Tusambilaye. Mfumu, umvua disambila, utufuile luse. Bua Mfumu mulombodi wa ditunga dietu ne bonso badi kuata nabu mudimu, swakubapesha moyo wa dinanga ditunga pamwe ne bena ntanda bua bupole bubuela mu ditunga dijima. Tusambilaye. Mfumu, umvua disambila, utufuile luse. Bua musadidi webe Felicien Tshikaya, tudi tukulomba swakumufuila luse ne wakidila anyima wende mweba mu diulu. Tusambilaye. Mfumu, umvua disambila, utufuile luse. Bua tetu bonso badi basangila mu mulambu wa dianyisha eu, tupesha bulengela bua kuenza anu malu mimpe. Tusambilaye ne bena misambu. Mwana wetu twakwile. Mulopo omufuki wa bantu ne mupandishi wabo, ambika anyima ya bakuseli bebe batatu ne bamamu dilekela dia mpekatu yabu yonso, ubaleje luse lwebe. Ke tshitutu tukulomba masambila yetu bualu bua Mfumu wetu Yesu Kristu udi mvidi mukulu lelu ne mu nkama ne nkama ya bidimu. Sambila abana betu wa mulambu wetu nenu bua nshikidi mvidi mukulu tatu wa ngulu yonso. Dia dina diende bua diakalenga dietu ndia ekelezia wenda mujima. Ndopu muena bantu bu mudi musadi webe tatu Felicien Tshikaya mutushiye, tudi tulambula mulambu munsantu eu bualu buende, tukulomba se umuambike dilekela dia mpekatu yende yonso, umulekele bua luse luebe, bualu bua Mfumu wetu Yesu Kristu udi mvidi mukulu lelu ne mu nkama ne nkama ya bidimu. Mfumu ikala nenu. Tutuma mioyo kulu. Tuansha Mfumu mvidi mukulu wetu. Bushuwa bidi biakane bidi bilenga bua kukusamuna ne kukuanji diba dionso ne miaba yonso, wewe Mfumu Tatu Munsantu, mvidi mukulu wa ngulu yonso ne wa kashidi, bualu bua Mfumu wetu Yezu Kristo. Yeye wakapitshila mu lufu bua tuetu bonso katuyi kufua kashidi. Kabidi kuanyishaye bua kufua muntu umue nkayende bua bonso bualu buebe tuikale ne muoyo wa tshiendelele. Pa nanku, badisanga ne bisumbu bia bakenji ba mu diulu, tudi tukutumbisha ne disanka, tuamba amu kuamba se. Wewe udi mukokeshi wa lufu, bualu udi muena ngulu yonso. Tudi tukusengelela se mulambu eu tudi bakulambule ukezule musedi webe tatu Felicien Tshikaya udi mufue, umusulule ku bibi biende bionso pamue na mua kubuela pende mu masanka a kashidi mu diulu. Bualu bua Mfumu wetu Yesu Kristo udi mvidi mukulu lelu ne mu nkama ne nkama ya bidimu. Amen. Tetu basusombelayi panshi. Kumpala kua tuetu kuenza masambila a ndekelu, nituanji kuteleja luendu lua Papa Felicien. Panyima pa luendu lua Papa Felicien, udi mukua muntu wakula panyima abe pone nalo kwa ku ndekelu, pashisha tuetu kulua kuenza masambila kupatula mbidi wende bua kuheka ushiya muaba udiyi kabua kalala udi ni diyi. Biographie, la biographie de Papa Kiasa. Pouvoir vous faire la biographie de notre père qui s'appelle Tshikaya Kabuya Nkashama, que tout le monde aimait appeler Mbeza. Il est né à Chibenji en 1930. Il est le fils de Kabala Kanyangsha et de Kamwanya et de Kabena Wamukuna. Originaire de Bena Kabindi, Bakwa Lukesa, Bena Mwadi, Bena Mvulantumba. Il était marié d'abord à Félistance Kamwanya Wachamala. Après le décès de cette dernière en 1983, il a réalisé un mariage, un deuxième mariage avec notre maman Ntumba Kalonji en 1989. C'est bien elle qu'il a gardé jusqu'à sa mort, à qui je voudrais que nous puissions acclamer un moment qui est là devant nous. Dans sa vie conjugale générale, il est le père de 18 enfants, tous majeurs, compte dans son effectif 73 petits-fils et plusieurs arrière-petits-fils. Je réponds, 73 petits-fils et plusieurs arrière-petits-fils. Le parcours scolaire de notre père se présente comme suit. Il a fait ses études primaires à la mission catholique Saint-Antoine à Lusambo. Il a obtenu un certificat d'études primaires entre 1940 et 1947. Ensuite, il rentrera en Mbujimayi, Bakwanga, où il avait poursuivi d'autres formations complémentaires organisées par la société minière qu'on appelle BCK actuelle, minière de Bakwanga, MIBA, en sigle. Tout ceci sont passés en 1951. Une année de formation comme élève infirmier et avait renoncé à faire ce métier de sa formation qu'il avait bien suivi, pour dire que notre père a eu à faire aussi un cursus médical où il était infirmier de formation. Mais ce n'est pas cette carrière qui l'a conduit dans sa vie professionnelle. Par la suite, il avait suivi d'autres formations où il avait acquis des qualifications de clerc comptable jusqu'à ce qu'il préférera beaucoup avancer dans cette carrière. Dans sa vie professionnelle, notre papa, notre illustre disparu, a commencé à travailler en 1951 à 1988 comme gestionnaire au magasin généraux de la MIBA. De 1988 en 2001, il a travaillé comme gestionnaire des dépôts de carburant au poste de la MIBA. Ses activités extra-professionnelles à la MIBA. En sa qualité de bon syndicaliste à l'époque de 1968 et 1974 à la MIBA, on lui confia la gestion des cercles MIBA, et les cercles de Bodine 2 et de Bodine 4, et cela comme œuvre sociale de la société MIBA. Au début du syndicalisme à la MIBA, à partir de 1962, il faisait partie de l'eau des syndicalistes de la MIBA et pionnier du syndicalisme de cette société. Dans le même ordre d'idées, il obtint à l'occasion de participer à un grand séminaire sur le syndicalisme organisé au Congo-Brazzaville en faveur de deux Congos, Congo-Kinshasa et Congo-Brazzaville. Ce fut en 1964. Ceci démontre que notre papa était un défenseur de causes nobles des travailleurs, que ce soit sur le plan professionnel, sur le plan social, voulais-je dire, et même sur le plan spirituel, c'était un défenseur des intérêts, car il voulait les biens collectifs pour l'avancement de chacun des personnes qui pouvaient croiser. Sa vie spirituelle, comme croyant, il était un homme d'une grande foi chrétienne, homme de prière, et a donné l'éducation des modestes chrétiens à ses enfants. Et comme sur terre, chaque chose a un début et une fin, dimanche aux premières heures du matin de 4h30 à 5h, rendu l'âme avec Ces grands combattants, il nous a quittés à l'âge de 6 ans. Après avoir célébré son anniversaire, le 13 février, juste 48 heures avant, le vendredi 13, comme je voulais le dire, et le 15, il va nous quitter, il va s'endormir paisiblement. Et à ce sujet, il a demandé à notre maman, il a demandé d'allumer la lumière, on lui allume la bougie qu'on a amenée au chevet de son lit. Après, il s'est incliné, il s'est endormi. Nous remercions le Seigneur Dieu Tout-Puissant de lui avoir accordé une longévité très distincte, 96 ans après. Cet homme de grande valeur que nous pleurons ces jours, ce n'est pas un simple papa, c'est un patriarche, un baobab qui s'est endormi dans la paix du Seigneur avec espoir, comme la Bible dit, à la voix d'archange, au son de la trompette, mais se réveillera. Merci. Celui-ci, c'est notre dernier de la famille. Hommage à notre papa. Nous sommes réunis pour honorer la mémoire d'un homme qui fut bien plus qu'un pilier pour les siens. Il a été l'architecte silencieux de nos vies et le témoin de nos plus grandes étapes. Parler de notre père aujourd'hui, c'est évoquer un parcours marqué par la résilience et le don de soi, où chaque épreuve traversée n'a fait que renforcer sa bienveillance. Son absence creuse un vide immense. Mais elle met aussi en lumière l'incroyable richesse de souvenirs qu'il nous laisse. Faisons de son passage parmi nous une source d'inspiration inépuisable. Au-delà de la douleur, ce message est un acte de gratitude pour l'héritage moral qu'il nous transmet. À travers ses conseils, ses silences protecteurs et ses actes quotidiens, il nous a enseigné la valeur de l'intégrité et du courage face à l'adversité. Il est difficile de résumer en quelques mots tout ce qu'un père présente. Aujourd'hui, nous célébrons le père du vécu, Félicien Tshikaya Kabuya Kashama Mbeza. Notre père est un homme de prière et de foi. Il jeûnait chaque vendredi et chaque lundi de la semaine jusqu'à ses 93 ans. Pour arrêter de jeûner, il a fallu l'intervention des médecins. Le jour de jeûne, il priait de 0 heure et il priait toujours en veste et en cravate. Des fois, on ne priait pas parce qu'on avait un père qui priait pour nous. Ouan Kashama était un père attentionné, ordonné et discipliné, compatissant, charitable, spirituel, propre, dévoué, actif, bon conseiller. Il nous réunissait le jour pour nous conseiller, il nous réunissait chaque soir pour nous conseiller et nous raconter des histoires de son enfance, de ses études et de sa vie professionnelle. Il nous poussait à aimer les études, à travailler et fournir beaucoup d'efforts dans la vie. Son souhait était de voir ses enfants prospérer et vivre heureux. Mon père s'est démarqué par sa sagesse. Dans la famille ou dans les différentes réunions, c'est lui qui avait le dernier mot. Dans la famille, il était un rassembleur. Il tranchait des problèmes, des discriminations, mais avec beaucoup de sagesse. Mbeza nous parlait de trois vices à éviter dans la vie. Boudjavi, Bwendenda et Bounouaï. Ouan Kashama avait Avait discipliné son corps. Il mangeait avec précaution. À chaque fois qu'il mettait quelque chose dans sa bouche, il brossait. Toujours parfumé, même étant à la maison. Il y avait un adage qui dit: un père ne meurt jamais, mais il s'endort simplement dans le cœur de ses enfants. En lui rendant hommage, nous ne célébrons pas seulement l'homme qu'il était, mais nous nous encourageons à vivre le principe qu'il a semé en nous. Son histoire ne s'arrête pas ici, il continue de s'écrire à travers chacun de nos pas. Doux repos, Mbeza, au ciel où tu es notre ange gardien et notre protecteur. Tes enfants t'aiment beaucoup. Merci beaucoup. Bambe twanyishayi kolayi ndi musua kufila ku témoignage ngamba malu asatu très bref. Bualu bua kumpala Astrid mu buamba mu miaku idi mufilaha Mbeza uvu muntu muena disambila usambila bikola bavua bamujana parfois kudi bena miba abani anu mioyi Maria idi wela matuku onso ki idi mimulama bidi mubuni nonko uvua usambila dituku dionso disambila dia moi Maria ba Astrid aba batshivua bana bateketa kabayi nansha banji kubanga kulua mu paroisse emu bakavu bamanya disambila dia moi Maria uvua muntu uvua munanga bikola Maria mufila moi wenda kudi mulopo muntu wa disambila atumoma témoignage muibidi bualu buibidi Mbeza uvua muntu constant mu disambila muntu mushindama mu disambila. Hein? Parfois kudi bantu badi basambila kadi hadi ututakena ni ntatu walukila panyima mais Mbeza était constant. Bena famille mbamanya mu famille on a connu entre 1992 1995 96 il y a eu beaucoup de problèmes mu vie wenda la famille connaît ça malu mamukolela be bana bakenga spirituellement kadi Mbeza uvua mufila témoignage wa muntu muboba mujitaba. Hein? Ce n'est pas la souffrance qui pouvait le faire chavirer, ce n'est pas cette douleur de cette époque-là qui pouvait le faire changer. Il ne perdait jamais son humeur. Uvua mushala mweyemena kudi mulopo usambila matuku onso bavua balua kumuela moyi bamutangila parfois badiplaindre kadi uvua muntu constant.